Halo, assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita ada pengerjaan ya, pengerjaan perbaikan atau pergantian pipa ya. Ini teman-teman, pipa yang lama sudah kita turunkan, sudah kita pasang pipa yang baru. Ini sedang proses vakum teman-teman. Untuk teman-teman yang berada di wilayah Medan sekitar, jika ingin pasang AC, bongkar AC, perbaikan atau pembelian unit AC, boleh hubungin kita di Sahabat Teknik Medan atau Sahabat AC Medan teman-teman ya. Oke, terima kasih teman-teman. Salam dingin.